Yehowa chyeju a majaw sha anhte n htum mat ga ai da. Shi a matsan dum ai myit gaw ma chye ai n re da, dai gaw jahpawt shagu ningnan re da. Haleluya. Anhte shakawn ngut sai. Dai majaw, ya matut na tim anhte Madu a mungga sha ku de anhte sa shang wa ga. Mayang gaw dai ni, laksan ai na, dai ni ahkyak ai mungga, yawng a matu shaman chyeju byin ai mungga, ahkyak ai mungga, laksan ai na la sa ai. Shaman chyeju byin na re majaw ma agung alau nga sam ai. Mayang gaw, ndai zawn ai na lama ma ning re ayak hkak ai kata hta, anhte lu la mat wa na sa wa lam hte wa ai lam gaw, n bung ai lam byin na ra ai. Amen. Hpa majaw i nga ngi, ya hte tup ngai, ya hte gaw anhte a daju de ma sa ai, dai gaw e n-gun sat jaw ai, dai lam ni gaw ma, anhte law malawng yu ai shaloi, anhte kundung hku a npawt re ngu hpe, law law mu nna, dai lam hte seng nna, law law ngai gaw sakse hkam ai lam hpe mu ai, sakse sak hkam kau da ai, ya hte she bai du wa. Yang gaw ya, dai gaw mung tsun ai hte maren ya dai ni mung bai hkyen sa wa. Yang gaw Karai Kasang gaw, ya dinghta mungkan ga nta shinggyim masha ni hpe shawng nnan e hpan ai shaloi, hpan ngut ai hpang e, nawku shawng, nawku hpung shawng n de ai, amyu sha lam langai uhpung uhpawng shawng n gaw de ai, mungdan langai hte langai shawng n hka ya ai, hpa baw shawng galaw ya ta ngu, dinghku ngu ai hpe nambat langai de ai. Num hte la hpe hkungran ya ai, hkungran ga shaka jaw nna, Karai Kasang a yaw jahta lam hpe jahpring shatsup na matu, bungli magam lit hpe ap ya ai. Dai majaw ya dai ni Satan wa gaw, ya dai ni anhte hpe jahten ai grau na jahten a ta ngu ai shaloi, dinghku hpe jahten ai. Hpa majaw, yawng a daju gaw dinghku rai taw majaw re, ngu hpe tsun mayu. Yang gaw, ga baw langai mi la nna anhte rau sha n-gun la ga, shaman chyeju ginlen ai dinghku, shaman chyeju ginlen ai dinghku, ngu ai hpe la da re. Yang gaw, 103 lang na shakawn kungdawn, kaji 17 hte 18 hpe shawng anhte na la ga, 103 lang na shakawn kungdawn, kaji 17 hte 18, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw nna prat dingsa du hkra anga nga ai rai nna, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte, shi a ga matsun ni hpe dum galaw ai ni a ntsa e, shi a dinghpring ai gaw, shu mashi shu masha prat du hkra anga nga ai. Haleluya! Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi yawng hpe jahtoi ya nga u ga. Ndai mungga hta Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, chyaloi nhtoi kaw nna htani htana prat dingsa hta anga nga ai rai nna, shi a ga shaka, shi a ga shaka hta asak hkrung ai ni, shi a ga shaka hta hkan nang hkan sa ni, shi a mungga hta hkan nang hkan sa ni gaw, shu mashi shu masha prat dingsa du hkra, dinghpring ai ngu nna masat la hkrum ai chyeju lu la na re, ngu ai hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte a dinghku hta mi tsun sai, shaman chyeju ginlin ai dinghku, shaman chyeju shabyin ai dinghku hte dagam dala byin ai dinghku ni law law nga ai. Masha ni law law hpe akyu shabyin ai dinghku nga ai zawn, masha ni law law hpe kaya jahkrum ai dinghku yawng hkra gaw, dai dinghku kaw na pru wa hkrai re. Lagut damya byin pru wa mung, dai dinghku kaw na re. Mai kaja ai masha law law matu akyu shabyin ai, ningbaw ningla shalat ai mung, dai dinghku kaw na re. Amyu myu rai na, kani nang hpam, dut sha ai kaw na hkawt, lu sha ai kaw na hkawt, byin pru wa ai mung, dai dinghku kaw na re ai zawn, dai yak hkak ai lam law law kaw na, manang ni hpe woi shalawt ai shaman chyeju shabyin ai de woi sa ai mung, dinghku kaw na shabyin wa re ngu hpe mu lu ai. Dai shaloi, ya dai ni anhte asak hkrung lam hta, n-gun la hpa myit yu hpa gaw, ningpawt ninghpang maga de anhte nhtang yu ga ngu yang, Adam yan Ewa hpe Karai Kasang a yaw masing hpe dai dinghku a marang e byin shangun mayu ai. Rai timung, Karai Kasang yaw shada lam, shai mat wa, hten mat wa. Bai na Noa ban prat hta kalang mi bai, dinghku hpe bai yu ai shaloi, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai dinghku n nga mat wa. Hpang jahtum e jahten shaza na nga yang, hpang jahtum e rawm dat na nga yang, shai de shai nna, Yehowa Karai Kasang hpe tam ai ni, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkum yin ai ni hpe tam yang, Noa hte shan nu wa ni sha mu lu ai. Dai yan nu wa ni a chyeju a marang e, dai yan nu wa ni Noa a makam hkridung Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam a akyu a marang e, ya dai ni mungkan masha ni nanhte anhte nga nan na ya hte ni du hkra asak hkrung nga lu ai, ngu ai gaw, hkrit kamyin ai dinghku langai a marang e sha nga pra hkrat wa ni anhte rai sai law. Bai nna, Sodom Gomora ten hta mung kalang mi bai byin ai hpe mung anhte mu na re. Ya dai zawn byin ai ten hta ya ndai aten mung law law byin ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dinghku gaw grai ahkyak ai ngu hpe tsun mayu re. Ya gaw, ya dai ni yawng jung jawm n-gun la na matu, dinghku lahkawng a lam hpe, dai hpe mahta nna tsun mat wa na re. Langai mi gaw, gade a lam i nga yang gaw, Abraham a dinghku a lam. Shaman chyeju ginlen ai Abraham a dinghku a lam. Langai mi gaw, Lawt a lam re. Dai dinghku lahkawng hpe yu nna, ya na prat masa, anhte a dinghku, anhte a sak hkrung lam, anhte a makau grup yin byin nga ai lam hte shingdaw yu nna, sak hkrung lam hpe jawm gaw gap la nu na matu, yawng hpe saw dajin ai re ai. Ningpawt Ninghpang 13 hta e, 12 kaw shaloi gaw, Abraham gaw Ura ngu ai shara kaw na Karai Kasang lata la ai, shaw la nna shi hpe nga chyu de lagat jahku lui ai mung de sa na matu, sa pru sa wa ai shaloi, shi a kanau a kasha, Lawt lawm wa ai. Lawm wa ai shaloi, Ningpawt Ninghpang 13 kaw du ai, 8 kaw na hti yu ai shaloi, ndai lam hpe mu lu na re ai. 8 kaw na 11 du hkra hti ga nga yang, dai rai nna, Abraham gaw Lawt hte, an gaw hpunau rai nga ga ai majaw, ngai hte na a lapran e mung, nye a nga rem ma ni hte na a nga rem ma ni a lapran e mung, ga law ga la n nga u ga, ga ting na a man e dam nga ai n rai ni? Ya ngai hte hka nna, nang pai maga de rai yang, ngai hkra maga de, nang hkra maga de rai yang, ngai pai maga de rai na nngai, ngu nna tsun wu ai. Dai prat e Yehowa Sodom hte Gomora mare hpe garai n jahten yang, Zora mare du hkra, Yawdan hka a grup yin ginwang hka e hka law nga ai rai nna, Yehowa a sun zawn mung, Egutu mung zawn mung rai nga ai gaw, Lawt mada mu nna, dai rai nna, Lawt gaw dai Yawdan ginwang ting hpe lata la nhtawm, sinpraw maga de htawt mat wa ai rai nna, shan gaw langai hte langai, langai hte langai hka mat wa ai, nga i. Ya ndai gaw, Lawt hte hkan wa, Hkanan mung kaw rau nga rai nna, dai Abraham a majaw mung, Lawt mung shaman chyeju grai lu wa ai. Lawt a dinghku mung shaman chyeju grai byin wa ai shaloi, sagu bainam law htam wa ai, nga law htam wa ai, lu sut lu su wa ai, bainam mayam num mayam na law wa ai. Dai shaloi nga rem shara kashun hkat na, na a udat shara, nye a udat shara ngu nna, shara kashun hkat na ga law hkat wa majaw, Abraham gaw, Lawt e, na a man e dam la nga ai re. Dai majaw, an wa gaw an nau ni she rai ga ai, dai majaw, ga law hkat gaw n mai ai. Dai majaw, nang lata la u, nang hkra maga de rai yang, ngai pai maga de sa na, nang dingdung de rai yang, ngai sinpraw maga de, nang sinna maga de rai yang, ngai gaw se dingdung maga de la na nngai, ngu nna tsun ai shaloi, Lawt gaw dai aten hta e da, Sodom hte Gomora hpe garai n jahten kau ai aten re ai da. Re yang gaw, dai Sodom hte Gomora grup yin Yawdan hka nu mung lu ai. Ya na hku tsun ga nga yang gaw, ndai jumnawng e, panglai sasi jumnawng a jahtum maga de wa ang ai re. Yang gaw, dai maga de e nga ai shara kaw re. Yang gaw, dai shara kaw e Yawdan hka mung makau hku na lui hkrat wa majaw, grai rai na silit li u dat shara. Ya na hku ngang gaw, masa htap htuk ai, ya na hku ngang gaw, sut masa grai rai na rawt jat ai shara. Tsun ga nga, jarit mayan ngu ga lai i, jarit mayan ni shara re ai, dai majaw gaw, sut masa lam mung grai rawt jat ai shara. U dat shara kaja re ai majaw, masha law law grai nga na, nga ai shara, pyaw hpa lam ginra law ai shara, ding re ginra maga de, Lawt gaw lata mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, lani mi na nhtoi hta e, Abraham gaw manam lahkawng du wa ai. Manam lahkawng du wa, lamu kasa lahkawng du wa rai shaloi, gara de sa hkyen ai law ngu shaloi, npawt ninghpang 18 kaw du mat wa shaloi e, gara de sa hkyen ai law ngu yang, Sodom Gomora hpe jahten na matu re ai. Yehowa man e n hkru n shawp ai masha ni rai ma sai, dai majaw, Sodom hte Gomora hpe jahten na matu sa ai, ngu nna tsun ai. Dai shaloi, e, dai gaw da, nye a kasha Lawt nga ai da. Lawt nga ai majaw, dai kaw wa le da, ya, nye a kasha Lawt mung nga ai re majaw gaw, dai kaw e kamsham ai masha wa marai 50 nga ai re yang, n jahten na n rai ni, ngu nna Yehowa Karai Kasang kaw hpyi wu ai shaloi, she rai law, 50 nga yang, ngai n jahten ai, n nga ai da. 45 gaw, n nga ai. 40, n nga ai da. 30, n nga ai. Duhpang jahtum naw madat ya rit. E, 20, dai ram mung n nga ai, nga e. Bai na, hpang jahtum, hpang jahtum, 10 lama na nga yang gaw, n jahten na n rai ni, Madu e, ngu shaloi, 10 nga yang ngai, Sodom hte Gomora hpe gade n hkru n hkra ai rai timung, dai kamsham ai ni a majaw, ngai hkyam sa ya na de ai, ngu na tsun ai. Rai tim, n nga ai, hpang jahtum e jahten na lam byin wa ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Sodom hte Gomora hpe jahten na matu sa mat wa ai. Dai shaloi, dai jahten na matu sa wa ai shaloi e, hpa baw byin ai i nga yang e, Lawt hte shi a tam sha ni 19 kaw du wa, 19, 14 kaw du wa shaloi, dai majaw da Lawt gaw da pru nna shi a shayi sha ni hpe la ai, kahkri ni e, rawt mu, ndai yang na pru wa mu, mare ndai Yehowa jahten kau na ta, ngu nna hkan tsun mu ai da. Kahkri ni chyawm gaw shi shatu ai sha rai nga ai, nga nna myit ma ai da, dai gaw. Rai yang e, ndai lam hpe yu ai shaloi, shi a kahkri ni mung shi hpe shatu ai, ngu na sha mu ai. Rai yang, dai shawng gaw hpa baw byin ai i nga yang she, dai lamu kasa gaw la hkrang hte shanhte sa rai nga. Yang gaw sa nna, Sodom hte Gomora hpe jahten na matu sa hpe, shana de du wa. Shana de du wa shaloi mare ting gaw dai hpe mu ai. Mu ai shaloi, mare ting na ni da mare shagu na nga tsun ai Chyum laika gaw asan hta hti yu shaloi, mu lu na ra ai 19 gaw, mare ting na ni sa nna da, ya nang kaw shang wa ndai manam ni hpe anhte hpe shaw ya rit, anhte hte kanawn mazum na matu, anhte hpe shapraw ya rit da. Rai yang gaw, n mai ai law, ndai ni hpe sha gaw hkum shapraw shangun. Aw, nye a shayi sha, kalang mi mung, kadai mung, kadai hte mung n nga yu ga ai, mahkawn sek sek nga ai, dai yan hpe la mu, nga i, kawa langai mi a dai ram gwi ai ngu myit masin, Sodom Gomora a ka-up ai myit masin, myit masa rai ga rai nga, tinang kasha sha ni hpe pyi naw gwi gwi shaw ya i, e, la mu da, nanhte kam ai hku di, n re ai da, anhte gaw dai lahkawng hpe sha ra ai da, dai la ni gaw la ni hpe ra taw nga ai. E, dai ten kaw na re, shanhte hpe sha ra ai da, dai num ni hpe n ra ai da. Dai majaw chyinghka la kau nna da hkum shang mu ngu tsun yang, kanawng e, aw, nang wa mi she ndai shara kaw sa shingbyi nna me, nang wa mi she anhte lapran tara agyi i, mai e n mai e nga na nang tsun ra i, ngu ga hpang jahtum e gaw, kanawng a brawk shang mat wa jang she, hpa baw galaw i nga, dai ni hpe chyinghka gaw pat shingdang kaw na she, hpang e gaw lamu kasa yan she, Lawt hpe kata de gang bang la nna, myi le le kau ya nna, dai hpe tsun ai ga rai nga ai. Na a shayi sha shayi shadang sha ni hte, na a kahkri ni hpe tsun u, na a nta masha ni hpe tsun u, ngu nna tsun ai. Rai timung, yu ai shaloi, ndai kawa langai a wenyi lam mung Sodom ni Gomora a ka-up ai grai law mat ai majaw rai na re, dinghku hta ka-up ai lam n nga mat wa ai, tsun yu gaw lawm mu mu n nga mat wa ai. Dai majaw kahkri ni kasha ni ma, shi a ga hpe madat ya mat wa ai. Shatu ai sha re, shala ai sha re, ngu ai atsang du hkra rai mat wa ai. Dai shaloi lawan pru mu, ngu ai shi a madu jan hte ma lahkawng dai hpe shi hpe pyi naw gaw naw tsun ai, lawan hprawng mu, lamu kasa myi le le, wora ni, chyinghka ni tam taw nga ai, myi le le kau ya na, dun shapraw ra ai atsang du ai, Lawt hkanu wa ni hpe gaw, yubak hte seng ai kaw na, dun shapraw ra ai atsang du mat wa ai. Rai yang gaw, kang shale maw na lawan rai ma mu, ngu nna rai mat wa shaloi, hpa baw naw tsun a ta, ngu shaloi, bum lagaw de lawan rai mat mu, htawra bum de rai mat mu, ngu yang, Naw tsun ai, dai gaw kalang mi bai Lawt gaw, n re ai da, ngai gaw htura ram lu ga, ngai ba na si na re da. Dai majaw, Wora mare kaji, Tsora mare rai nga. Dai mare kaji kaw sha pyi naw rai u ga da, ngai dai kaw hkring la nna nngai, nga majaw hpang jahtum mai ai, ngu nna, dai de hprawng mat wa shangun ai. Ya, dai de hprawng mat wa re yang, hpang jahtum e, 19:26 kaw du wa shaloi, Lawt a madu jan mung, Lawt a madu jan chyawm gaw, hpang de kayin yu nna, jum shadaw tai mat ai, ngu ai. Kanu, kun dinghku a kanu rai nga ai. Rai shaloi e, hpang de hkum kayin yu, ngu ai, Karai Kasang a ga hta, Karai Kasang a mungga hta, i Sodom a Gomora a kashu kasha ni a sutgan ni hpe marit nna hpang de kayin yu gaw, jum shadaw dai ni du hkra sakse nga taw ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, dai hpe ngut ai hpang hpa baw naw byin ai i, ngu ai shaloi, ndai dinghku hpa baw naw byin ai i, ngu ai shaloi, 19:30 jan kaw du wa shaloi e, 33 kaw na, 37, 8 du hkra du wa shaloi, Lawt hte kasha yan du wa sai. Kasha yan kaw du wa shaloi, shan wa ni gaw htaw bum de du mat wa. Bum de du ai shaloi, kaning nga i ngu yang e, ndai hpe atsawm madat yu ga. Hpa majaw i nga nga, ndai mungkan a ningsin a ka-up kau hkrum ai Hkristan dinghku rai nga. Rai timung, Karai Kasang a mungga hte n rai mat wa jang, kade ram du hkra dinghku sawng mat wa lu ai, mungkan ga a ka-up ai hkrum mat ai, ngu ai hpe, anhte asan sha mu lu na re. Dai gaw 33 kaji, 33 kaw na, 38 du hkra hti mayu ai. Dai rai, dai shana e shan gaw kawa hpe tsabyi jaw nhtawm, kana jan mahtang shang na kawa hte rau yup wu ai. Shi yup lawm ai mung, shi rawt wa yang, rawt wa ai mung kawa n chye wu ai. Hpang jahpawt e, kana gaw, yu u, mana e, ngai wa hte yup ni ai. Dai na mung, shi hte rau tsabyi, shi hpe tsabyi jaw nna, wa a amyu matu shapraw lu hkra, nang shi hte shi kaw shang yup lawm u, ngu nna kanau jan hpe tsun wu ai. Dai rai nna, dai shana mung shan gaw kawa hpe tsabyi jaw nhtawm, kanau jan mahtang shang nna kawa hte rau yup wu ai. Shi yup lawm ai mung, shi rawt wa ai mung, kawa gaw n chye wu ai. Dai rai nna, Lawt a kasha yan gaw kawa hta na kasha kap ma ai. Kana jan a shadang sha langai mi nga nna, nga ai dai ma hpe Moba ngu nna shamying wu ai. Dai wa gaw ya du hkra Moba masha ni a kawa rai nga ai. Kanau jan mung shadang sha shangai wu ai rai nna, dai ma hpe e Amun a kashu kasha ni ngu nna shamying wu ai da. Rai yang gaw, ndai hpe yu ai shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hta grau nna, myu tsaw myit gaw grai rawng taw nga ai. Myu tsaw myit gaw grai rawng, kawa amyu matu n nga na hpe gaw grai hkrit, Yehowa rau n nga na hpe gaw hkrit re ai dinghku rai mat wa ai hku re yu ai shaloi, rai yang gaw, Karai Kasang pawt na mung n hkrit wa atsang du mat wa. Grai rai sai, rai yang gaw, ndai zalan hpe anhte loi mi hkyawm nna, anhte jawm myit na jawm n-gun la ga, nga yang, nambat langai, dinghku kawa, nambat hkawng, kanu, nambat masum, kashu kasha ni. Rai yang gaw, kawa langai a woi awn ai lam hta lata la ai lam, lata la lam mung grai ahkyak ai ngu hpe tsun mayu ai. Dai aten gaw manu mana, dai Yawdan grup yin, Yawdan hka grup yin, Sodom Gomora grup yin gaw grai pyaw ai shara, sut masa manu mana rawt jat ai shara re, udat shara kaja re hpe shi lata la. Rai tim, wenyi lam kaja nga n kaja nga kun, kashu kasha ni a matu wenyi lam rawt jat ai shara nga a kun, n nga a kun? Ya na hku nga gaw, nawku wenyi lam hta gaw gap ya, nawku hpung nga a kun, nawku jawng nga n nga hpe n yu ai, sut masa lam hpe sha yu ai masa re. Yu ai shaloi e, dai de lata la ai. Nambat langai lata la ai. Nambat hkawng, kawa nan mung, wenyi lam hta woi awn ai shara n nga ai, hpaw awn n nga ai, hkungga la lam kadai n nga, ngai kawa nan, makam hta kashu kasha ni hpe gaw gap ra ai, ngu ai lam hpe galaw ra. Rai timung, wenyi lam shi mahtang, kanu yan kawa mahtang wenyi lam ka-up hkrum mat wa ai. Wenyi lam ningsin chyip re na, Sodom hte Gomora a ka-up hkrum mat ai majaw, hpang jahtum ai shi shan a kun dinghku hkrat sum mat ai, ngu hpe mu lu ai. Wenyi lam hkrat sum mat wa ai. Ningsin ka-up hkrum mat ai dinghku ngu mai tsun. Rai yang e, lama na, Lawt gaw, aw, ndai wenyi lam gaw grau ahkyak ai, ndai Sodom Gomora gaw na na nga wa yang gaw, anu wa ni n mai wa na re, Karai Kasang hte hka wa na re, Karai Kasang hte tsan gang mat wa na re, sumsing kasha hte bung pre ai, Hkristan ni hte bung pre ai arawn alai mat wa baw re, ngu ai hpe dum ai rai yang, wa di Abraham e, anhte gaw na na gaw n mai nga na re. Shanhte udat shara mahtang kaga ga di na an wa di gaw rau naw nga ga, ngu mung mai nhtang wa ai. Rai timung, wenyi nga ai, wenyi lam de woi awn ai kawa gaw n htang wa ai. Dai gaw, sut masa lam a rawt jat ai gaw, shi tsap taw ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, dai gaw nga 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 re shaloi gaw, shadu ai gaw, Abraham shadu ai gaw, hpa mi rai rai nye kasha, Lawt dai ram wa mi Sodom hte Gomora grup yin nga yang gaw, shi a marang e, marai 40-50 sha gaw, shan nu wa ni a marang e Karai Kasang hpe chye ai nga na sai, ngu myit mada. Ya na hku ngang gaw sasana byin taw na re, ngu hpe myit mada. Yang gaw, dai hka mat wa ai aten hte yu ai shaloi, maram yu ai shaloi, maram mai hku nna, shaning 25 ning hte 30 ram lapran mai byin ai, ngu hpe mu lu ai. Shi gaw 13 kaw nan hka mat wa ai, ningpawt ninghpang 19 du hkra rai mat wa ai. Dai ram lapran du hkra gang mat wa rai yang, manu mana na mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Yang dai ram nga yang gaw, galai shai ni nga na sai, n law htum gaw, shi shangai da, shi a kashu kasha kahkri ni nga yang gaw, shi sha gaw hpring ai. Shi a mayam ni naw nga ai. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga nhten ngu na hpang jahtum marai 10 sha rai yang gaw taw, ngu ai du hkra tsun ai. Rai tim, marai 10 sha pyi n nga ai. Hpang jahtum Sodom hte Gomora jahten kau hkrum ai pyi naw gaw, Lawt hkan nu wa ni sasana n galaw majaw re, ngu hpe wa mu lu ai. Ya dai ni, anhte a marang e anhte makau grup yin n jahten kau hkrum u ga. Anhte gaw, Lawt hkan nu wa ni hpe gaw, kaja nga yang gaw, manu mana ahkyak ai tawn shara hta sa tawn da ai. Rai timung, sasana n galaw majaw, hkan nu wa ni a dinghku mung hten ai zawn, shan nu wa ni a sasana n galaw majaw, dai mare buga, dai shara Sodom hte Gomora mung jahten kau hkrum ai, ngu hpe ma sharin la mai nga. Ya dai ni anhte sak hkrung lam hta sharin la hpa, ya dai ni anhte lata ai lam gaw, gara lam de anhte kashu kasha ni hpe woi lata nga nga ai. Aw, dai maga de sut masa lam grai hkrak ai law, lawk gai de, muze de, aw, makau hpa bawng na yin da jari mayan de gai, si pwa ye grai hkrak ai law, sut masa grai hkrak ai law, ngu nna anhte ma ni kashu kasha ni hpe tinang dai de woi galaw na kun? Sut masa manu mana rawt jat ai rai timung, ndai ma ni a wenyi shawng lam hte hkrit tsang hpa rai wa rai yang, anhte Hkristan Karai Kasang a yaw shada lam yit sai wa ai Hkristan dinghku rai wa na rai yang, mungga maga de ngu ai lam n mu lu ai kanu kawa ni gaw, mungkan a rawt jat ai udat shara tsawm ai maga de chyu chyu tam ai lam ni re. Udat shara kaja ai, ngu ai, ya prat na hku nga yang gaw, sut masa lam rawt jat ai shara, manu mana mai kaja shara. Dai majaw, sut masa rawt jat ai shara gaw, manu mana masat shabat e ma, masha ni ga hku nga, du si ai, law dik ai, ningsin shara law dik ai shara gaw, gara shara hta re ta, ngu yang, sut masa law dik ai shara rai sai. Gumhpraw chyai dik ai shara gaw grau na, matsat shabat re shara, law dik ai shara re ai, ngu hpe ma anhte sharin la hpa re. Dan re shara hta tinang kashu kasha ni hpe anhte woi nga na i? Dai kaw na woi pru na i? Ngu ai hpe mung, ya dai na de anhte kun dinghku nta masha ni, anhte rau sha jawm myit yu ga. Hpa majaw, anhte dinghku a marang e masha law law hpe shalawt na matu re. Anhte dinghku a marang Karai Kasang grai myit mada ai. Na a dinghku hpe Karai Kasang myit mada ai. Shi a yaw shada lam hpe jahpring tsup ya na matu re. Amen. Dai gaw, Abraham hpe Karai Kasang a yaw shada lam jahpring tsup na matu, yu, Abraham, Isak, Yaku kaw na, hpang jahtum Yesu Hkristu shangai wa na mungkan ni hpe hkye la ai dai gaw, yaw shada lam hpring tsup ai lam re. Dai hte maren, anhte dinghku hpe ma Karai Kasang gaw yaw shada let, anhte a marang e masha law law hkye hkrang la hkrum na matu, masha law law n-gun la hpa, masha law law gaw gap la hpa tai na matu re. Haleluya! Dai majaw, anhte dinghku, anhte kashu kasha ni hpe gara hku woi tsap na, anhte kawa ni mung myit yu ga. Nambat kawa wa mung wenyi lam hta woi ka-up ma jang, kanu ni, yang gaw, wenyi lam hta hkrat sum mat wa ai majaw, wenyi lam hta kawa wa hkrat sum mat jang, kanu wa gaw wenyi lam hta bai n rawt sai i, kanu wa mung wenyi lam hta bai hkrat sai i nga, dai dinghku gaw hten ai maga de nawng wa na ra ai. Kawa wa pyi naw gaw, wenyi lam hta n awng dang mat sai nga jang gaw, kanu wa n tsap yang, n madi shadaw yang gaw, grau nna anhte dinghku gaw Hkristan dinghku ngu ai lachyum n pru mat sa na re ai. Hpa baw hpe yu ai, dai hpe yu ai shaloi, Lawt mung, manu mana Sodom hte Gomora kawa langai ni rai nga na yaw, Sodom hte Gomora a ningsin ka-up ai hpe gade ram du hkra lawm mat ai i, gade ram du hkra rai mat ai i, ngu yang, tinang kasha sai taw, tinang kasha chyaw chyaw hpe masha dai kaw na hkum sai shan kayut ai ni hpe jaw kau na gwi wa ai. Dai gaw wenyi lam hta manu mana, hpa baw ngu na hkrat mat wa lachyum re, n gwi mat wa. Bai nna, kasha ni shi hte hkum sai shan rau yup ai hpe n chye ai, ngu nna tsun ai, ngu ai gaw, hpungtang hpaji, chyum sawk sara ni a hkaja da ai hku hpe yu ga nga yang, n chye ai n re ai da, hkum sai shan ngu rau nga hpe n chye na lam n nga ai da, hpa majaw n chye ai ngu, n chye n dum ai ngu tsun a ta, ngu shaloi da, Sodom hte Gomora ngu ai gaw, la hte la, num hte lum, maru marang rai na nga ai wa, ya na nga, hka lu ai zawn, shat sha ai zawn sha, kam mara rai mat ai majaw, dai hpe hpa zawn n nawn mat ai majaw, chyasi zawn byin mat ai hte re ai da. Hpa zawn n nawn mat ai re da. Dai hpe, numla ngwi hpa zawn n nawn ai da. Masai marai re hpe hpa zawn n nawn mat ai re ai da. Ya nang gaw achyin pyat ai zawn zawn byin taw majaw, kawa nan mung n chye ai ngu she re ai da. Kaja gaw n chye na lam n nga ai. Dai majaw, ndai mungkan ga a ka-up ai lam, anhte dinghku hpe jahten sharun ai lam, ningsin a ka-up ai lam gaw kaji kajaw sha n re ngu hpe, anhte sharin la mai. Kawa langai mi re. Rai nna, kawa langai mi dan re mi masin yawng. Dai na kawa langai mi rai nna, Sodom hte Gomora dan gaw sakse zawn n nga ai. Sakse kasi kaja n tai ai majaw, shi a kasha, shi a kahkri ni pyi shi a ga madat mat wa ai, dai gaw, madat mat wa ai. Shi a dinghku hpe pyi shi, shi a ga pyi madat mat wa ai, ngu yang gaw, ka-up ai lam n nga mat wa ai. Tsun gaw, shi a tsun ai ga hpe madat mat wa ai. Shi hkang ai hku n hkan mat wa ai. Shi ngu ai ga hpe n madat mat wa ai. Dai gaw, anhte kawa ni a arawn alai re. Kawa ni ai n rai jang, kanu ma n hkungga na ra, kawa ma n hkungga na ra, kasha ni ma n hkungga na ra. Dai gaw, anhte kawa ni a arawn alai hta re ai, ngu hpe ma, ndai gaw sharin la ma hpa re. Hkungga lam n nga ai. Yu, Noa nga yang, kaga ni n kam nung shi kam ai a marang e, shi a nta masha ni hpe tsun jang, madat ai, lawm mu mu naw nga taw ai. Dai majaw, nu hkye la lu ai atsang du ai. Ya ndai gaw, kashu kasha ni pyi kawa ga n kam madat ai, hpa majaw, shi mung zawn zawn hte n rai nga dawng. Kaning rai hkawm ai nga gaw, n madun timung, dai hpe yu ai shaloi, manu mana ndai ningsin na Sodom Gomora a ka-up ai ndai Hkristan dinghku gaw manu mana ka-up mat ai majaw, dai ningsin hta byin mat ai majaw, kawa langai a wenyi lam ningsin chyip rai mat ai, ngu hpe mu lu ai. Bai na kanu langai mi mung, kawa wa dai zawn rai timung, kanu wa mung wenyi lam bai n nga shaloi, hpang jahtum e, kaga lam ni hta Karai Kasang a ga hpe madat na hta, htawng bum de lawan wa sa mu, hpang de hkum kayin yu, ngu ai. Karai Kasang a mungga hpe, ga sadi hpe, ga shaka hpe lang nna, sa bum lagaw de, bum de kagat na hta lai nna, Sodom hte Gomora a, tinang a sut nhprang sut rai, tinang kashu kasha ni a kan hte wan jahkrat ai hpe, ngoi garu ai hpe, Karai Kasang a mungga hta grau na mungkan a lam hpe grau ka-up hkrum ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte kawa ni, kanu ni gaw grai ahkyak ai, ngu hpe mu lu ai. Kanu kawa hten sai wa nan gaw, kasha ni mung, kaga mungkan a lam gaw grai sharin ya na re. Mungkan a ni hpaji chye ra, English chye, ka chye ra, mu a laika, Korea mung chye ra, hkum hkra chye ra, chye ra htan de seng ai hpe grau nna kayut ai, ra kayut ai, num hte num, la hte la re, baw re ni, zawn zawn re ni, num la zawn zawn re ni, kam mara maru marang re ni lam, law law ka-up hkrum ai kasha ni re majaw gaw, Myu hpe gaw tsawra nga, Karai Kasang hpe tsawra hta grau nna myu hpe nye Wa amyu nga na matu, kawa kaw du hkra shang yup gwi ai ram du hkra re ai, ningsin ka-up kau hkrum ai kashu kasha ni tai mat wa ai. Hpang jahtum e, Amun, Moba ngu ai, shangai wa nna ya dai ni du hkra, Israela Karai Kasang a amyu ni hpe jam jau jaw ai dagam dala hkrum ai amyu ni tai mat wa ai. Dai majaw dai nawng 10 ya hkra maga chyen de ngu na gaw, dai Amun, Moba mung re, dai maga hku re. Rai yang gaw, Balaam hpe shap na Israela amyu sha ni lai wa shaloi, matsa shangun e Amun, Moba amyu ni tai wa ai. Dai gaw, dai shaloi mung, dai ni tai wa ai zawn, hpa baw naw nga a ta, ngu ai shaloi, dai gaw Bu Hkawm laika gaw yu shaloi yaw, Bu Hkawm laika masing dan nga yang mai ai, 25 gaw, 1 kaw na 4 du hkra hti yu shaloi, Israela la ni hpe Moba num ni gaw da, Moba num ni gaw, Karai Kasang hte Israela amyu sha ni hka na matu, Karai Kasang n ra ai hpe galaw na matu, Moba num ni gaw shanhte nawku ai Karai a malu masha ni hpe dai Israela la ni hpe woi jaw sha nna, woi lu shanang nna, Karai Kasang gaw hpang jahtum jeyang kau shangun ai. Karai Kasang a yaw masing kaw je la tam ai amyu tai mat wa ai. Dai ni du hkra IS nga i, shinggyim masha law law hpe jam jau jaw ai masha ni tai mat wa ai, ngu dai ni du hkra re. Dai dinghku a hpang jahtum e gaw, hpang jahtum n tsawm mat ai, dagam dala hkrum ai dinghku, dai ni du hkra jan shang n tsawm ai, labau n tsawm ai lam rawng ai, ngu hpe mu lu ai. Kajang a hkrai sawng ai ndai lam. Hpa majaw Chyum laika gaw bang ta ta? Anhte Hkristan dinghku mung, Karai Kasang a mungga hta asak n hkrung jang, ndai dinghku ni gaw ning rai hten za mat wa lu ai, ngu ai hpe mu lu ai. Kan wan kaw na gaw shalawt sa, dai kaw na pyi karawt pru ai atsang rai mat wa ai. Dai gaw atsawm hta hti yu ga, 19 gaw atsawm hti yu shaloi, karawt shapraw ra ai da, lawan pru ngan n pru hkraw ai da, Lawt hpe pyi naw, karawt shapraw ra atsang du ai. Ya anhte a dinghku, ndai grup yin ya na ahkying aten madaw ni anhte myit yu ga. Dai majaw Luka laika daw ba 18 hta mung, Noa ban prat hta byin ai zawn mung da, Sodom hte Gomora hta byin ai zawn mung da, Masha Kasha bai du ai aten hta byin na ra ai da. Dai majaw dai n jahten kau ai aten du hkra, nawng ing hta n jahten kau, hka de n kashin kau ai aten du hkra, masha ni gaw lu let, sha let, pyaw let, num la num ya let, kam mara ai asak hkrung nga ma ai, nga tsun ai. Ya mung byin na re da. Ya dai majaw, anhte ndai Hkristan dinghku re, ya na ngang Karai Kasang hpe chye ai dinghku re. Chye ai dinghku rai nna, Karai Kasang n nga mat wa ai dinghku, mungkan a ka-up kau ai dinghku tai mat wa nna, hpang jahtum e Lawt a dinghku gaw hten run hten za mat wa ai, ngu hpe, ya dai ni, anhte dai ni du sa, anhte nu ni n nga, wa ni n nga, anhte ramma ni n nga, anhte asak hkrung lam hta sharin la hpa rai ga. Rai yang, lani dai ni anhte dinghku gaw mungkan lam gaw ka-up taw nga kun? Karai Kasang a Wenyi lam gaw ka-up taw nga kun, ngu hpe ni hte ni anhte myit yu ga. Lani dai ni mungkan ga gaw anhte hpe ka-up taw nga law, anhte ma ni hpe ma, anhte n sharin ya, mungkan ga hte sharin ya taw lu, hpung lang ai anhte n sharin ya ra lu, kachyi sha nye kasha naw pyi ning chye di wa re lu ya. Hkawng ning n hpring shi lu, ning chye di anhte prat nga yang sa tawn dang hte n mau taw na i? Mungkan ga gaw shi lam hpe shi ka-up la taw, ningsin gaw dai hku re. Moi wifi lai n lu shi ai ten hta, anhte ramma ni, anhte kanu kawa ni dai hku wifi n lu ten hta, hkring mi gaw grai tsawm ai. Ya wifi lu wa hte yawng gaw una, una hkrup ai ni hkrai hkrai rai mat sai, yawng ai yu yang. Yawng gaw una hkrup ai ni hkrai, yawng ngaw ngaw re hkrai hkrai rai mat sai. Ka-up hkrum ai. Chyum mungga hti na hta grau, ndai gaw daw mat wa. Tsun gaw, lani de lani ka-up ai. Ma ni mung aten tup, ndai baw lai. Ndai baw lai. Ka-up hkrum taw nga ai. Dai hpe a tsun yu gaw, lam amyu myu, grai law ai kaga lam ni, pyaw hpa lam ni, law law nga ai. Dai lai gaw yu na she, num hte num hkungran hkat ai, la hte la hkungran hkat ai. Ai, dai ni ndai kaw na yu la ai. Rai yang gaw, lani de lani gaw hpa baw rai wa na i nga yang she, dai zawn rai na, Sodom hte Gomora kaw na zawn zawn rai na, hpa zawn n nawn wa na ra ai. Aw, dai hku sha rai sai me gaw, dai hku wa masha manang ni pyi naw galaw she re gaw, ngu wa na ra ai. Hpang jahtum e kawa gaw shang yup gwi ai ram atsang du wa na ra ai. Sat ga ni yu, aw, num hte num hpau pyan ai ni, dai ni hkrai hkan yu la rai na gaw, dai ni byin ai wa tinang man gaw byin taw jang, hpa zawn n nawn wa ai. Yu. Dai majaw, dinghku hpe manu n shadan ai la hte, dinghku hpe manu n shadan ai num hkrum jang gaw, shada da htak wa ai, dinghku htak wa ai. Dinghku hpe n chye tsawra ai num hte, dinghku hpe n chye tsawra ai la, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga ai la num hte num la hkrum jang, shan hkawng rau hkrum jang, hpawp pyan na lam byin wa ai. Dai majaw dinghku shagu lani hte lani, dai hku law malawng dai hku hten za dinghku ni hka kabrang jawng wa re majaw, dai hka bra wa ai hpe hpa zawn n nawn wa yaw ya? Myit yu ga, tsawra nu wa ni. Ahkyak ai lu ndai. Hpa zawn n nawn wa lu? Dinghku hka hpe majoi mi ahpa atang byin wa. Kachyi mi sin bye jang hka hkat ga. Wora shagau, ndai shagau. Hkungran ga shaga la shaloi, kaja tim, n kaja tim, nga tsun ai, n kaja wa yang gaw taw, n kaja nang, n kaja nang nga. N mai wa. Ga shaga htak wa. Tsun yu gaw, ning re, mungkan ga a lam hta ka-up taw ai dinghku la hte, mungkan ga a lam, pyaw hpa lam hta ka-up taw ai num yan hkrum jang, kalang ta dat lai wa, shan hkawng kalang ta pawng mat wa, num hte num dai hku byin mat wa. Dinghku la, dinghku num htak wa ngu ma, hpa zawn nawn wa dai gaw, Sodom hte Gomora prat kaw na re ai, ngu tsawra nu wa ni. Anhte dinghku hpe, anhte myit dum la nna, anhte dinghku kaw gaw gap na matu, n-gun jaw mayu ai. Dai rai sai, rang gaw langai naw sa ga. Dai gaw gade lam mi ngai he, Abraham. Rang gaw Lawt hpe gaw, Abraham kawa di Abraham gaw lata la u, ngu na tsun ai. Rai tim, ndai gaw laklai ngai mi yaw. Abraham woi bai yu ga, Ningpawt Ninghpang 13, daw kaji 14 gaw, ya Lawt gaw Aran kaw nna hka mat wa ai hpang, Yehowa gaw Abraham hpe shaga la nna, ya nang nga ai shara kaw nna, dingdung dingda, sinpraw sinna mada yu u. Kaning rai nme law, ya nang mu nga ai lamu ga mahkra, nang hte na a amyu matu ni hpe prat dingsa ngai jaw na made ai. Dai gaw, Lawt hte hka wa hpang, Karai Kasang gaw Abraham gaw Karai Kasang kaw sa na ngai kaning di na re n ngu ai. Karai Kasang mahtang Abraham hpe shaga la nna hpa baw jaw ai, lamu ga hpe yu yu. Dai ya nang du nga ai dai gaw, nang kabye nga ai gaw, na a lamu ga rai sai. Ndai lamu ga ni hpe sinpraw sinna, dingdung dingda yawng yu u da. Yawng yu kahproi hkawm u, dai ni yawng gaw na a matu mara, na a kashu kasha ni hpe ngai sali wunli jaw sai. Dai gaw, mi gaw Lawt gaw shi lata la ai. Ya Abraham gaw kadai ta ya? Karai Kasang lata ya. Dai gaw, 16 gaw bai, 16, 17 gaw bai yu ai. Na a kashu kasha ni hpe ga nhpu zawn ngai mayat maya shangun na mawe ai. Masha langai mi ngai ga nhpu hpe dang hti yang gaw, na a kashu kasha ni hpe mung dang hti na mu ai. Rawt u, dai mung na dingdung de mung, nda de mung, dinghkren hkawm yu u. Kaning rai nme law, dai mung ngai nang hpe jaw made ai, ngu mu ai. Dai gaw, dai shaloi, yu nang hpe jaw sai da. Rai yang gaw, ya Abraham kabye taw nga shara gaw, hkrun hkrun hkraw hkraw zai pru jang, ya na Israel mung hkrun hkrun hkraw hkraw zai pru jang, lung rawk hkrai, shingnip tam n mu, Israela amyu sha ni hkrun lam hta wa shaloi mung, zai pru jang hkrai, hpa ya na hku nga yang, udat sara n kaja, sut masa lam n hkrak ai. Masa lam yung a ahkrut ahkraw re ai shara re. Rai timung, Karai Kasang hte arau rai jang, hkrun hkraw ai shara kaw nga ai shi a amyu matu ni dai ni du hkra mungkan hpe ka-up taw re. Amen. Yehowa hpe hkrit kamyin ni a kashu kasha gaw, shumshi prat dingsa du hkra shaman ai chyeju hkan na, ngu ai dai rai sai. Dai gaw, Yehowa lata ya sai pru jang re hpa n mu ai. Sodom hte Gomora grup yin, Yawdan hka kanu grup yin zawn zawn na grai tsawm htap ai, udat shara n nga ai. Rai timung, laklai taw ai lam gaw, hkrun hkraw ai rai tim, Karai Kasang arau nga jang gaw, yawng hkra shaman chyeju byin ai, ngu hpe mu lu ai. Dai gaw, yang gaw, Karai Kasang lata ya Abraham hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a ga hpe shi madat ai. Karai Kasang hpe tsawra ai dinghku re. Shi Jakob ma n du ai, shi hta myit mada shara n nga. N nga timung, Karai Kasang gaw shi a matu mara kaw na nan hpa baw galaw ya i, nga yang e, Isak, Yaku, Israela amyu masha ni shatai nna, ya dai ni, dai shi a dinghku a marang e, Abraham Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai a marang e, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai Abraham a dinghku a marang e, ya dai ni, mungkan ting hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la na matu Yesu Hkristu shangai wa ai dinghku tai wa ai. Haleluya! Ya dai ni, anhte a dinghku, mungkan ga hta nga taw nga anhte dinghku re. Rai yang e, anhte dinghku mung gara kaw tsap nga ai ngu myit yu hpa re. Ya Abraham hpe yu ai shaloi, dai majaw jahkraw jahkra re shara kaw sa nga timung, shi hpa baw re ta ngu shaloi, shi a madu jan Sara si ai shaloi, lamu ga dachyawk mi dai Israel mungdan kaw sa, manam hku shi gaw sumtsan manam wa ngu ga re, Abraham ngu ai chyum gaw, sumtsan manam wa ngu ai, sumtsan manam wa she rai timung, nye a madu e, na madu jan Sara hpe she lup na matu gaw, nang hpa baw wa hpyi ra ta? Nang kam ai kaw dam nga le, kam ai kaw la nna lup u le. Dai ram du hkra, madu e nga ram du hkra hkungga ai law. Myit yu ga, mi na Lawt hte bung taw kun? Mi na Lawt gaw tinang a kanu, kashu kasha ni ntsa pyi naw, ka-up lu ai, bunghkup lu ai atsam lawt mu mu, mashi law. Ya gaw, Abraham gaw dinghku kaw hkum nga, hpa baw re? Dai mungdan kaw nga ai ni a ntsa pyi hpa baw re taw re? Bung ka-up lu ai, bunghkup lu ai atsam nga taw nga ai, laklai lam. Karai Kasang a rau nga majaw re. Haleluya! Karai Kasang nga majaw re. Dai ram law ai shara gaw, shi hpe madu e nga pyi shaga ai. Yu mi na wora ni gaw yu, na a kahkri ni hpe woi, o dai gaw, shi hpe tsun wa shaloi, nang wa mi ndai kaw sha manam sa tai na me, nang wa mi anhte man hta tara agyi tai mayu i, nga tsun ai le, dai buga kaw na ni shi hpe n lu bunghkup ai, shi ga hpe n dat ai. Rai timung, Abraham gaw dai langai mi sha pyi hpyi shawn ai shaloi, nang ra ai kaw la u, ngu na tsun ai. Rai timung, kaman lila shi n la ai. Jaw ra ai hpe jaw nna, shi mari la nna, Sara matu lup galaw ya. Tsun mayu ai gaw, ndai gaw madung tsun mayu ai gaw, Abraham a dinghku, Abraham a woi awn ai lam, Yehowa hpe hkrit kamyin ai a marang e, hpa baw byin ai i nga, dai mare sha n nga, dai dinghku sha n nga ai, dai mungdan ting hpe bunghkup lu ai atsam, dai mungdan ting hpe lawn mu nai mu shi ni re, nga taw nga. Dai lam gaw hpa baw majaw i nga yang gaw, Abraham hte rau Karai Kasang nga majaw re. Hpa majaw? Hkrit kamyin ai majaw re. Yehowa hpe hkrit kamyin ai majaw, Yehowa hpe hkrit kamyin ai a marang e, ya dai ni mu lu ai hku, Lawt zawn rai na, grai hkrit hkam ai shara hta n rai timung, yu yang gaw zaibru jang hta she sha rai timung, dai shara kaw na rai timung, ya dai ni mungkan ting a matu shaman chyeju byin ai dinghku kaba langai mi byin wa ai, ngu ai hpe n-gun jaw mayu ai, tsawra nu wa ni, ya dai ni, dai na de anhte hpa mi rai timung, li hte yi rai tim, jak n tai mat rai timung, ndai mungga gaw anhte a dinghku a matu, anhte a prat a matu, manu mana shaman chyeju byin na mungga rai na re ngu hpe kam ai. Hpa majaw, ngai mung dai hpe ngai n-gun la ai. Nye prat mung, dai majaw nye a dinghku gaw ning n rai u ga, ngu nna lani hte lani dinghku hpe mung ngai myit ai lam law law nga. Dai majaw, ya dai ni ndai dinghku lahkawng a lam, dai majaw mi shawng nan e hti ai chyum daw i, 139 kungdawn 17, 18 hta, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw nna prat dingsa du hkra anga nga ai. Rai nna, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte, shi a matsun ai ga hpe dum galaw ai ni a ntsa e, shi a dinghpring ai gaw, shumshi shumsha prat du hkra anga nga na ra ai, ngu ai. Mungga Yehowa hpe hkrit hkungga ai dinghku hte, Yehowa hpe n gawn n sawn di ai Hkristan dinghku gaw, hpang jahtum e laklai wa ai, hpa baw ngu na sharin la hpa law law tai wa ai, dai lahkawng hpe anhte myit yu rai nna, anhte a dinghku ya dai ni, ningsin shara re, Sodom hte Gomora zawn zawn rai na, ya dai ni anhte makau grup yin grai rai na, pyaw hpa lam shara law wa, kalap KTV ni law wa i, dingre ni law wa, pyaw hpa lam ginra law wa ai, ba law wa ai, pyaw jai shara law wa, panchan law wa ai, mungkan ga shara, law law pyaw jai shara, matsat shabat ai ni law wa ai, kashu kasha ni hten ning hten za ai lam law wa ai, dingre law law mungkan a lam ka-up wa, law law ka-up da hkrum ai anhte a dinghku ni gaw, ya dai ni anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw, Karai Kasang a yaw shada lam hpe jahpring tsup ya na matu, Karai Kasang a mai kaja lam hpe, matut na Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe masha law law bai lu na matu, anhte dinghku a marang e masha law law lawt ai, shaman chyeju byin ai dinghku tai na matu, Karai Kasang yaw shada let, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe dinghku de ya re. Dai dinghku hpe prat hte prat, ndai Satan gaw jahten sharun, hkan jahten sharun taw nga gaw, dai ni du hkra re. Dai ni du hkra re majaw, dinghku ngu gaw grai ahkyak ai, nu ni wa ni e. Dai majaw, Yehowa hpe hkrit kamyin ai dinghku tai let, Karai Kasang a yaw shada lam hpe jahpring shatsup ya ai dinghku ni, tai nna Yehowa Karai Kasang hpe kabu shangun ai ni, tai nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.